Ɛ malɛ. Kɔaŋ. Kɔaŋ jiɛkä. Kɔaŋ derɛ maru. Kɛ ram mi thiek yɛn derɛ jɛ yar. Derɛ maru bä kɛ ciëndu derɛ jɛ yar. Kɛ ɣöö tin lat kɔaŋ kɛ ti jiäk ti ci mɔ nyiŋ mar. Kɔaŋ nhɔk jiäk. Kɔaŋ la ti jiäk loŋ la ka no̱o̱ŋɛ thiek kä du. Jɛn bɛ ciaŋdu mɛn gɔaa ɛn deri nyuɔth na bɛ jɛ woc. Mi nyuɔth nɔ bɛ push kä ji̱ bɛ jɛ woc. A deri an nɛn lo̱ lätdɛ mi jiäk loŋ derɛ wi̱cdɛ derɛ gɛy ram mi ŋu lätdɛ mi jiäk. Ɣöö jɛn ci ŋi̱thä daanɛ tekɛ car mi gɔaa ca jɛ yar, ca jɛ yar kɔaŋ. Kä ci kɔaŋ kä ruaadɛ jiäk ɔni. La tap kiɛ tap tin kɔn maskɛ kɛnɛ wal in kɔn maskɛ tin wa ŋi̱th wa jiɛ riir tɔ̱tɔ̱ yir kɛn ciaŋ bä maru kɛ raan yir kɛnɛ dee raan dee rɔɔd kul woc di. Wa kä community kiɛ kä ji̱ cieŋ a tɔ̱ gua̱a̱th a cieŋ kä thi̱n la kɛn mi cɔal awareness la kɛn a lät ba min yir kɔaŋ a kä community min yir drug kiɛ tin jiäk dial kɔn dee raan dee cian ni jɛ jɛ yar la ka nyuɔth kɛ na kɛ ɣöö tëëkɛ gar tiɛɛni ti kulɛ piece ni kɛn ti kuackɛ jɛ ri tɔn kɛ ti jiäk. Mɛ go̱o̱r rɔ dee nɛ ti di̱t dee kɛn tɔ̱ dee kɛn kɛ woc dee kɛn kɛ lat na dee kɛn kɛ lat gaat dee kɛn na dee kɛn kɛ ŋiɛc dee ciaŋ jiäk mɔ dee jɛ woc. Mi ji̱ ram mi meth kɛ kɔaŋ ŋɛth bɛ ciandu kɛ rat dee diɛn mi gɔaa bɛ jɛ yar. Go̱o̱r rɔ bi lar i̱ ŋi̱th kädu bi lar i̱ cär kädu kɛ bi mi gɔaa ni jɛn bi kulɛ lat lät ɛ wä nhiam.